Sust i 1800-talet började ett nytt sample att täcka sig upp. Slupptöjen, som hon nämnest, helt fram till krigsbyrjan i 1904. Allande gjordes kvinnorna av första sinne löntäckare, därför att arbeta i fyrstjö. Fyrstjö är byrjade om varje och enda om häste. Ta männen i våra hojma omvalde där batarna, husen och ösna företag i björgen i avoja. Ösna var vanligt att regva ut vid arabat. Kvinnorna var hojma, där passade bötnen och till gamla. Här att chat passa där kunna säga en hodje utlna och torv. Mitt om sommar, mitt om sökerna, mitt om Johansöker och alla söker, tar man fåglarvajer, öjlarna. Vi är rajer, jag vet inte vad folk har tagit i verit och har vi. Hundra folk kanske, det vet jag inte, jag har inte ordrat sidan. Här vet det där 100 000 luntar, tammana, om sommar. 100 000 till 100 folk, alltså det är 1000 till hver folk. Allt skulle det. Hvordan glemte man det? Man måtte salta det nye. Og så var det, man kunne ikke ette alt. Jeg råkte mye der som selt, og kanskje kjente vi å gjøre på det her. Så ja, det var nok arbeid vi å gjøre med at alt skulle beinnes fra veiene. Og om det så var landet, fugler, eller det var fisker, eller det var grind, alt skulle hagleis. Og så gjør det. Det var således at 8 man affære var den store båten, den store utrørende båten. 8 manns, da råd vi ut av hev, og fiskeier kom hjemme til, for ut til morgen og nattene. Jeg sier hese togene, det var øyelig og god tog. Norrhevet, her kom gudinga fiskeren inn, så man råd ut langt ut av hev, om det er munt i eisen. Man får sted til morgen, og man har medpakket vi, og vatten har man alltid i kakkanen. Og hegjene medkjøtte vi er skrøyne kanskje, hvor vi har høy sult. Og kanskje helt klær er snill ledd av 20 som man, hvis det blir vått. Og klærne kan jeg lukke tenke, man var jo ull klær, det åttest lindest. Men i hua skoven, det var også hua. Og hvis det var som med det som heter råd, her høyte jeg så rå klær, det er altså klær gjort rå av seier. Følgene vi sørte her er å døme om hvordan folk kunne være uleten en vanlig angjørende sted i 1900. Klærne var bonden og våven ur utl. Egen løgjende utlene ikke at her kan vi være at andre og lære seg etter kroppssiden og høske i vel vi arbeidsløver inne og ute. Om hetta aldarskifte får folk att möta förska boner, ösnen nämnt försk kläg. Uppblåstren till sivänjorna kom häst åtta nytt. Tå var stöje tidje i äldre gerandes och högtus kläg.